Y trydydd cam, y model Tuckman, ynghylch sut mae gwaith grŵp yn datblygu, yw normaleiddio. Na dyma'r adeg pan fydd consensws yn datblygu a dylai eich grŵp dechrau teimlo'n gyffyrddus a chreu'r gwaith y mae angen mwyn cyrraedd y nod terfynol. Efallai byddwch yn lwcus ac yn symud yn syth at y cam hwn ar ôl ffurfio, bod hynny'n eitha anhebygol. A beth bynnag, mae rhai o'r gwersi gorau o ran datblygu sgiliau a chyfathrebu yn dod i'r amlwg yn ystod y cam stormio, a gallwch ei roi ar waith o ddifri yma yn y cam normaleiddio. Gallai rhai o nodweddion mwyaf cyffredin normaleiddio gynnwys trafodaeth haws ynghylch syniadau, rhwystrau a nodau. Bydd yr aelodau unigol wedi dechrau deall ei gilydd yn haws, ac efallai y bydd cyfeillgarwch yn cael ei ddatblygu, neu o leia bydd yr aelodau yn derbyn ei gilydd a'i nodweddion unigol. Oherwydd bod cyfathrebu yn haws, bydd cynhyrchiant y grŵp yn cynyddu, a bydd y pwyslais ar y dasg a'r gwaith y mae angen ei wneud yn hytrach nag ar ddeinameg y grŵp. Yn rhannol, mae hyn oherwydd bod rolau yn cael ei gwreiddio yn y grŵp wrth i unigolion darganfod y mannau lle maent yn fwyaf cyffyrddus yn gweithredu. Ac mae hyn, yn ei tro, yn arwain at fwy o waith cydweithredol wrth i aelodau unigol ddod yn fwy gyffyrddus gyda hunaniaeth y grŵp. Yn y bôn, y cam normaleiddio ydy'r cam lle fyddwch yn teimlo'n hapusaf wrth weithio mewn grŵp. Oherwydd y newidiadau cadarnhaol yn y ffordd mae'r grŵp yn cyfathrebu, mae'r cam normaleiddio yn amser da i fyfyrio ar y tasgau ychwanegol y mae eu hangen mwyn gwella canlyniadau'r prosiect. Hefyd, gallech ystyried pa brosesau rydych wedi defnyddio fel grŵp, ac allai fod modd gwella rhai ohonyn nhw. Enghraifft, allech chi wella'r cyfathrebu trwy gysylltu rhwng y cyfarfodydd a drefnwyd. Dylech allu gwneud newidiadau yn ystod y cam normaleiddio heb achosi gwrthdaro, y dylech gofio ei fod yn bosib cwympo nôl trwy pob cam, felly dylech gofio defnyddio eich sgiliau cyfathrebu. Hefyd, gallwch ddechrau gwerthuso'r hyn sydd wedi ei gweithio'n dda hyd yn hyn, gan eich bod wedi dod at eich gilydd fel grŵp ar y cam hwn. Byddwch yn teimlo yn fwy rhydd i fwrw cipolwg beirniadol, ond adeiladol ar y gwaith sydd hefyd wedi gwneud. Gan y byddwch yn teimlo'n fwy cyffyrddus wrth werthuso eich perfformiad mewn ymgylchedd grŵp sefydlog, efallai dyma pwynt defnyddiol i nodi'r sgiliau rydych wedi dysgu neu ei meithrin fel unigolyn, a lle gallech chi wella yn eich barn chi. Felly, y cam normaleiddio yw'r amser pan fydd llawer o'r gwaith sy'n canolbwyntio ar y dasg yn cael ei greu. Fodd bynnag, mae'n bwysig peidio â meddwl mai hwn yw'r cam pwysicaf. Rwy'n gweud hyn oherwydd mai cwblhau tasg yw prif ancam gwaith grŵp, ni ddylech danbrisio pwysigrwydd yr holl gamau wrth feithrin eich sgiliau ehangach. Nawr, rydych yn barod i symud ymlaen at y fideo nesaf.